Imsefliden, kunwi, kunemti i d aɣ-d-isellen lawan-agi, azul. Ilmend ihi umuli wis 60 ɣef timunent n tmurt-nneɣ, u seddaw leɛnaya uselway n tegduda Ɛebdelmaǧid Tebboune, Ṛṛadyu Tazzayrit ad d-theggi yiwet n temzizla ɣef ccna. Ilmeẓyen izzayriyen ad cnun i Lezzayer, akka i d as-semman, neɣ akka i d awal i d-refden wid i d-iheggan timzizla-agi. I wakken ad neḥṣu akter fell-as neɣ ɣef leqdic-agi, yid-neɣ Massa Dehbiya Bilak Kaḥya, d timḍebbert di Ṛṛadyu Tis Snat, d taɛeggalt di tseqqamut taɣelnawt ara yilin f lmendad n leqdic-agi. Massa Dehbiya, azul fell-am. Azul Yidir, azul merra i widak i ɣ-d-isellen akka taṣebḥit-agi. Dɣa akken i d-tezwareḍ deg wawal, wagi d yiwen leqdic i d-thegga ṛṛadyu taɣelnawt, ṛṛadyu n Lezzayer, i lmendad n 60 iseggasen ara d-yezzin ɣef tmunent n Lezzayer. Tikkelt-agi, leqdic akken nuɣ tanumi, twalaḍ ṛṛadyu di yal tikkelt tettili di ttiɛad, meɛna leqdic n tikkelt-agi nezmer ad d-nini ixulef amacemma ɣef iseggasen iɛeddan, imi tagi d yiwet n l'initiative s wazal-is, anda d tiɣri meqqren i yilmeẓyen i wakken ad sɛun acuddu ugar lakk tmurt-nsen. Aseggas-agi ad d-nesmekti amuli wis 60 ɣef timunent n tmurt-nneɣ, d ttiɛad meqqren, aṭas n yeɣlifen, aṭas n tsudda n ddula ara yilin di ttiɛad, ula d Ṛṛadyu Tazzayrit ad tili di ttiɛad, ur tezmir ara ad twexxer ɣef ttiɛad am wagi. Akken d-nesmekti kan d akken timlilit-agi neɣ lkunkur-agi, timzizelt-agi meqqren ara d-iniɣ, ad d-tili seddaw leɛnaya n uselway n tigduda, u ad d-tili daɣen s uttekki n ddeqs n wid, neɣ s ccaruka n ddeqs n yeɣlifen, ama d aɣlif n yimjuhad, ama d aɣlif n yidles, ama d aɣlif n waddal d ilmeẓyen, ama daɣen d aseqqamu unnig n timmuzɣa, u ad d-tili daɣen s uttekki n l'ONDAL akked lwekla taɣelnawt n udellel. Ad d-smektiɣ d akken leqdic neɣ timzizelt d ṛṛadyu n Lezzayer ara tt-id-iheggin s lemɛawna les secteurs-agi akk i d-bedreɣ akk nniḍen ara yilin ɣer yidis-ines. Tagi d yiwet n teɣri i yilmeẓyen. U ad d-smektiɣ d akken timzizelt-agi tella-d s yiwen n usentel a Yidir s wazal-is, ilmeẓyen n Lezzayer ad cnun Lezzayer. Akka, i wakken ad d-smektiɣ kan ilmeẓyen akk i d aɣ-d-isellen akka taṣebḥit-agi, widak akk i yebɣan ad ttekkin di temzizelt-agi taɣelnawt, c'est national, teɛna yakk ilmeẓyen akk n tmurt, ilmeẓyen akk n 58 n lwilayat n tmurt, sɛan azref, sɛan lḥeqq i wakken ad ttekkin di temzizelt-agi. Akken i d-nniɣ, ilmeẓyen n Lezzayer ad cnun Lezzayer, acu kan yewwi-d lḥal ad ilint, ad xemmen tizlatin d timaynutin, imeslayen d imaynuten, aẓawan d amaynut ɣef tmurt, ɣef leḥmala n tmurt. Akka, u timzizla neɣ tizlatin i s ara ttekkin ad d-awint neɣ ad ilint snat n tutlayin, taɛrabt, tamaziɣt. Wid yebɣan ad ttekkin, anwa ara qesden? Amek ara ttekkin? Widak akk i yebɣan ad ttekkin, akken i d-nezwar deg wawal, Yidir, d akken d ilmeẓyen, ama d widak i icennun s taɛrabt, ad d-smektiɣ d akken taɛrabt ama d lfuṣḥa, ama d taɛrabt n Lezzayer, widak daɣen icennun s tutlayt n tmaziɣt, tamaziɣt s les variantes-ines akk yemxalafen, zemren ad ttekkin. Widak i yellan daɣen yesɛan un don daɣen di ccna, sɛan ṣṣut ḥlawen, ṣṣut yelhan, u ma yella d tira, taɣect neɣ tizlit, yezmer ad yili yura-yasent wayeḍ nniḍen. Acu kan tizlit-nni ur ilaq ara ad tili daɣen tettekka yakan di tfaskiwin i iɛeddan, temzizla i iɛeddan, ad tili d tamaynut, ama d lmusiqa, ama d imeslayen. Mačči d ayen cnan wiyaḍ. Mačči d ayen cnan wiyaḍ, c'est pas des reprises, u mačči daɣen d ccnawi meḥsab i yellan yakan, ahat nezmer ad d-nini ad ruḥen ad ddmen kra deg wayen i yellan, c'est du patrimoine akkagi, wakken ad cnun, mačči akkagi. Timzizelt texdem-d ccuruṭ banen, s yir deqqal ad d-nuɣal akk s ttfaṣil ɣef annect-agi. D akken, akken i d-nniɣ, imeslayen ad ilin d imaynuten, aẓawan, alḥen ad yili daɣen d amaynut, u nniɣ-d d asentel ad yezzi ɣef tmurt, leḥmala n tmurt, acuddu ɣer tmurt, ad tecnuḍ ɣef ccbaḥa n Lezzayer, ɣef imukan-ines, ɣef umezruy-ines, ɣef wudmawen daɣen i irefden tamurt. Yeɛni deg isental sɛan, yeɛni, yiwet n tlelli meqqren i wakken ad xtiren acu bɣan. Wid ara yettekkin ad sersen CD deg uxxam n ṛṛadyu. Ad d-smektiɣ kan d akken, Yidir, wakken ad d-nessefhem ahat ugar i widak akk i ɣ-d-isellen akkagi i wass-agi, d akken ilmeẓyen akk n tmurt akk n Lezzayer sɛan azref i wakken ad ttekkin di temzizelt-agi, ama cennun, ama s tutlayt n taɛrabt, ama s tutlayt n tmaziɣt. Yewwi-d lḥal i wakken ad qerben ɣer ṛṛadyuwat n tamiwin n wanda zedɣen. Wid n Tizi Uzzu ad ruḥen ɣer ṛṛadyu locale n Tizi Uzzu, Bwira akkenni, Batna akkenni, yeɛni di yal tama n tmurt ad qerben ɣer ṛṛadyuwat n tamiwin n wanda zedɣen. Ad skelsen dinna un CD, anda skelsen azal n 5 n ddqayeq si tezlit-nni i xedmen. Ad tt-ssersen dinna, ad qerben ar din, i wugar akk n ttfaṣil, Yidir, zemren ad kecmen ɣer le site n ṛṛadyu n Lezzayer, www.radioalgérie.dz, dinna ad afen akk ttfaṣil. Axaṭer tella yiwen akkenni n le papier, yewwi-d lḥal i wakken ad t-ɛemren, ama d isem-nsen, isem n tezlit, ama daɣenni aẓawan-nni ma yella d wayeḍ nniḍen i t-ixedmen, ilaq ad t-ssersen, imeslayen ma d wayeḍ nniḍen i t-ixedmen, ilaq ad t-ssersen, win ara yecnun ad isers isem-is, ma d netta i ixedmen yakan tizlit, ixdem kullec daɣen ad d-iwekked ɣef wannect-a, u yella daɣenni le concours neɣ timzizelt-agi, tessuter-d yiwen n ttfaṣil s wazal-is, ilaq ad ruḥen ɣer la mairie, ad xedmen yiwen n le papier, anda ad xedmen, ad d-wekkden déclaration belli leqdic-agi d ayla-nsen, mačči d ayla n wiyaḍ, i wakken ad ttekkin fell-as, i wakken ur nkeččem ara akka sya ɣer zdat deg wuguren nniḍen. Asekles ilaq ad yili di ṛṛadyu. Ad ilin skelsen nihni ɣer yiman-nsen. Ɣer yiman-nsen. Skelsen 5 n ddqayeq tezlit, ad d-awin un CD prêt. Ad t-id-sersen dinna, ad d-smektiɣ d akken ad ilint tseqquma ara d-yettukewnen, akka sɣur, ad ilin c'est des spécialistes, c'est des musiciens, d wid yeɛni i yesɛan tamussni meqqren di cci, ama di lmusiqa, ama deg imeslayen daɣen, d imedyazen, d wid yeɛni teɛna temsalt di cci-agi, d nihni ara iferzen, yeɛni leqdic-agi n yilmeẓyen. Tiseqquma ad d-yettusbedden, ad walint di la qualité usekles, l'enregistrement amek i yettwaxdam, neɣ? Ad yili kullec, mebla ccek, ama d la chanson, ama amek i tettusekles, ama tizlit-nni, ama d imeslayen-ines, ama d alḥen-ines, ad d-smektaɣ d akken, meḥsab amek ara d-tili temzizelt, i wakken kan ad d-ɛegneɣ deg wannect-agi. Taseqqamut akka, taseqqamut taɣelnawt i d ad d-yelhan s uḍfar n temzizelt-agi meqqren, akken i d-nniɣ, i d-thegga ṛṛadyu n Lezzayer, akken i d-yettwekked fell-as, d akken ad ilint tseqquma di yal lwilaya ad tili tseqqamut. Ad d-smektiɣ d akken nniɣ-d ama d wid icennun s taɛrabt, ama d wid icennun s tmaziɣt. Di taggara, yal lwilaya ad d-ufraren deg-s rebɛa. Ad d-ufraren sin s tmaziɣt, u ad d-ufraren sin s tutlayt n taɛrabt, u wiyaḍ nniḍen, tlata nniḍen, ad ttuṣennfen seg yiwen arma d tlata, meḥsab arma d xemsa. Xerṣum yal timzizelt ad tesɛu deg-s xemsa n iɛeggalen. Syin akkin, ad d-smektiɣ d akken ad tili tseqqamut au niveau n lwilaya, di yal lwilaya. Syin akkin, rebɛa-nni ara d-yufraren, sin n taɛrabt, sin n tmaziɣt, ad d-alin ɣer tamiwin, régional. Tili daɣen temzizelt au niveau n tamiwin. Daɣen dinna ad d-ffɣen rebɛa, ad d-ffɣen sin, ad d-yufraren sin n tmaziɣt, u ad d-ufraren sin s tutlayt taɛrabt, bac ad alin daɣen ar temzizelt taɣelnawt, nationale. Anda ara d-ufraren di taggara tlata, tlata di tutlayt n tmaziɣt, ar taggara irkelli, u tlata di tutlayt n taɛrabt. Wa ad ilin sin warrazen nniḍen, akken ad d-iniɣ, sin warrazen nniḍen ad ttuṣennfen d arrazen la voix féminine. Meḥsab leṣwat n tlawin. Wigi ad ilin weḥd-sen, deux prix spéciaux. Wigi ad ilin akken nniḍen, sin warrazen-agi. Tezwareḍ-d yis, Dahbiya, temmeslayeḍ-d ɣef ccna-agi, ilaq ad d-yawi ɣef tmurt, ɣef leḥmala n tmurt, ɣef umezruy. Akka, ur ilaq ara ad cnun ayen nniḍen. Wagi, yeɛni, le thème, asentel tura kul yiwen amek yettwali tamurt, kul yiwen amek i iḥemmel tamurt, kul yiwen amek yezmer ad yenced tamurt. Yeɛni, teẓriḍ, nezmer ad nuɣal, Yidir, yeɛni timzizelt-agi tesɛa yiwen l'objectif, tesɛa yiwen yiswi d ameqqran. I wakken ahat nebɣa ad nẓer ass-agi, twalaḍ ayen akk nesɛa d ccnawi n tmurt, c'est le chant ancien. Kun ad nuɣal meḥsab la bibliothèque n radio n Lezzayer, ad naf yani d imezwura i yecnan lawan n tegrawla, syin akkin widak akk i icennun ɣef tmurt, meḥsab la jeunesse n wass-agi, ilmeẓyen n wass-agi, ahat tceɣɣeb-iten l'actualité, timsal nniḍen ɣef ay icennun. Tagi meḥsab c'est une façon, d yiwen n ttawil i wakken ad d-nejbed ilmeẓyen, ad nwali, yani, amek ɣlayet tmurt ar ɣur-sen. Twalaḍ, yani, ilmeẓyi mi ara yemmeslay netta, ara ad yecnu netta ɣef tmurt, u ad d-slen ilmeẓyen wiyaḍ, yani, acḥal i yesɛa l'influence. L'influence ad tili meqqret, yani, l'objectif nezmer ad d-nini, nezmer ad t-nɣer akka-agi. Meḥsab nebɣa ad d-naf ass-agi di tẓuri ɣer yilmeẓyen, nebɣa ad d-naf tamurt. Leḥmala n tmurt. U mebla ccek, daɣen d afud ara sen-yettunefken, d tagnit i wakken ad d-beggnen ayen ideg i tewlen, ayen i ssefran, ayen i cennun, d tagnit ad d-tɛeddi ahat ɣer ala ass azekka, ad d-ɛeddint tezlatin-nsen deg uxxam n radio. Ad d-smektiɣ kan a Yidir mi d-tenniḍ ad d-ɛeddint deg uxxam n radio, meḥsab widak ara d-yufraren akken twalaḍ di taggara, u twalaḍ daɣen ad ilin widak ara yettuṣennfen seg yiwen akken arma d xemsa, ad ilin des prix d'encouragement, arrazen n wafud, ad ilin warrazen ifazen, d arrazen s wazal-nsen, yani ur d-nɛeggen ara akkagi tadrimt acḥal ara yettunefken, si ar deqqal akka, mi ara tebdu temzizelt-agi di tikli, mebla ccek ad d-nuɣal d ddeqs n ttfaṣil ara d-iɛeggen umbeɛd unemhal aɛlayan n ṛṛadyu n Lezzayer, Mass Muḥemmed Beɣali. Ad d-smektiɣ kan d akken les CD-agi-nsen ad kecmen di la bibliothèque n ṛṛadyu n Lezzayer. Tfehmeḍ-iyi-d? Yani, mi ara ilin di la bibliothèque, ad uɣalen ad ttɛeddin, ad ilin, yani, ad sɛun amkan di lmusiqa, deg uẓawan n uxxam n ṛṛadyu. Akka, tezwareḍ yis a Dehbiya, leqdic-agi thegga-t-id ṛṛadyu tazzayrit. Llant tamiwin nniḍen, tisudan nniḍen ara d-iɛiwnen, ara yettekkin di leqdic-agi. Akka. Aha, ad nɛawed ad d-nesmekti, akken i d ad d-nniɣ, yani, leqdic txemmem-it-id, tikti. Tikti n ṛṛadyu n Lezzayer, s ddaw leɛnaya n uselway n tegduda, Mass Ɛebdelmaǧid Tebboune, syin akkin s ccaruka, ama d aɣlif n yimjuhad, ama d aɣlif n yilmeẓyen d waddal, aɣlif n yidles, wa d-yili daɣen s uttekki, s lemɛawna daɣen n l'ONDA, akked lwekla taɣelnawt n udellel, ur tettuɣ ara daɣen s ccaruka n useqqamu unnig n timmuzɣa, le HCA. Ad d-smektiɣ kan dakken ṛṛadyuwat n tamiwin di leqdic-agi, di temzizelt-agi, ad sɛun yiwen n leqdic meqqren, imi d nihni ara yilin srid akka ad sɛun acuddu gar-asen akked tseqquma ara d-yettukewnen dinna di yal tama, meḥsub yal tama ad tesɛu taseqqamut, taseqqamut ara yesneqden tizlatin-agi, ara yesneqden leqdic-agi. Syin akkin, ad d-alin ɣer régional, u dinna di tamiwin daɣen ad d-ilint tseqquma nniḍen. U ad d-smektiɣ dakken tiseqquma-agi ad ilint ad sɛunt yiwet n tlelli, meḥsub c'est des spécialistes, amek ad d-iniɣ tura, d udmawen i yesɛan tamussni di cci-agi, mačči d menwala, yani. Icriken-agi n ṛṛadyu, l'ONDA, aseqqamu unnig n timmuzɣa d wiyaḍ, ad ttekkin di tseqquma-agi neɣ d iɛeggalen kan n ṛṛadyu? Ad ilin gar wid ara d-iheggin, ad d-fken afud i uheggi n tseqquma ara d-yilin, ama di lwilayat, ama régional, ama daɣen national. U nekkni taseqqamut i tɛeggen ṛṛadyu, nekkni ad nili d lmendad i wakken ad neḍfer le déroulement, ad neḍfer, yani, anda tetteddu temzizelt-agi, anda tewweḍ, acu i ixuṣṣen, amek i ilaq ad tili, yani, ayen yeɛnan akk l'organisation, ayen akk yeɛnan akk, meḥsab, amek ad d-iniɣ, tineqqiḍin akk i ilaqen ad ttujerdet, meḥsab ad ilint dagi au niveau n ṛṛadyu n Lezzayer, seddaw leɛnaya, bla ccek, n unemhal ɛlayan n ṛṛadyu n Lezzayer, d netta ara d-yilin ɣef uqerru n uselḥu, yani, leqdic akk, neɣ timzizelt s lekmal amek ara d-yili. Nezwar-d yis, ilmeẓyen n Lezzayer merra sɛan azref ad ttekkin, zemren ad ttekkin di temzizelt-agi. Yani l'occasion ad yecnu weḥd-s neɣ tirebbaɛ? Tanemmirt a Yidir mi d-tesmektaḍ ɣef wannect-agi, ttuɣ le détail-agi. Imi meḥsab widak akk i yebɣan ad ttekkin, zemren ad ilin cennun d tarbaɛt, zemren ad ilin c'est une chorale, zemren ad ilin di tdukliwin, yezmer ad yili yiwen d acennay weḥd-s. Meḥsab wagi ur yesɛi ara akkagi kra n wugur. Au contraire, ass-a n wussan, meḥsab timzizelt tella-d i wakken ad tefk afud i wayen akk yellan d taẓuri, i wayen akk yellan d lmusiqa, d ccna, acu kan ilaq ad d-teffeɣ seg imi n yilmeẓyen. Win d-yessufɣen yakan neɣ icennu neɣ iban-d yezmer ad yettekki, yezmer ad yettekki, yezmer ad yettekki, mačči d iḥeffaḍen, mačči c'est un concours, mačči am akken tella temsalt ɣer Alḥan wa Cabab, tagi d tamsalt nniḍen, concours-agi d tamsalt nniḍen. Lkunkur-agi neɣ timzizelt-agi, i wakken ad d-nsuffeɣ leqdic ifazen ɣer ilmeẓyen, anwa ara yecnun ahat akter n wayeḍ ɣef tmurt. Yani d wagi i d asentel. Yella yakan d acu kan, akken twalaḍ, meḥsab ilmeẓyen n Lezzayer ad cnun Lezzayer, ilaq ad yili d ilmeẓi. U leɛmer ur Urɛad nexdim ara akkagi, ur d-nuɣal ara akkagi, iban belli d ilmeẓi, ur d-yettas ara yiwen n 50 sna wakken ad yettekki, wakken ad yettekki di temzizelt-agi. Teɛna yakk ilmeẓyen n tmurt, akken i d-nniɣ, deg unẓul, deg ugafa, deg usammar, deg umalu, sɛan akk azref d lḥeqq-nsen, imi tagi d timzizelt taɣelnawt, c'est un concours national. Agad ara d-ifranin, bla ccek, ad d-yaweḍ wass, mazal ahat ur d-iban ara wass ideg ara ttunefken warrazen. Ad d-smektiɣ tagi, ad nuɣal ɣur-s, Yidir, i wugar akk n ttfaṣil. Ilmeẓyen akk i teɛna temsalt, widak akk i ɣ-d-isellen ass-agi, bɣan, yani, ad ḥṣun ugar, neɣ zemren ad kecmen ɣer site n Radio n Lezzayer, www.radioalgérie.dz, ad afen akk dinna ttfaṣil, akk, yani, s les détails. Ttmektiɣ kan d akken, a Yidir, di l'étape tamezwarut, tinna anda tisquma ara d-ittukawnen di lwilayat, ad ferzen leqdic-agi, akken i d-nenna, twalaḍ, yani, ula di spot ara yelḥun ass-agi, ama di Radio n Lezzayer, ama di radyuwat tiɣelnawin, ama di radyuwat n tamiwin, ilaq ad sersen les CD-nsen uqbel 20 di magu. 20 di magu. Ḥsab ilaq ad ɣiwlen si tura, ad bdun, ad ssewjaden, ad jerden iman-nsen, ad aẓen ɣer radio n tama point d llan, ad kecmen di site n radio, ad ssawlen, umbeɛd ad d-yili même un numéro, akka di radyuwat n tamiwin, anda ara ssiwlen i wugar n ttfaṣil ma yella yiwen akka ur d-yefhim ara ugar. Ad d-smektiɣ dakken l'étape tamezwarut ad d-tili si 20 arma d 28 di magu, anda yili akk ufraz, anda tebdu akk tseqqamut leqdic-ines. Ma d-naweḍ ɣer l'étape-nni régionale n tamiwin, ad d-tili si 3 arma d 8 di juin 2022. Syin akkin timzizelt taɣelnawt ad d-tili si 13 arma d 18 di juin. Aɛeggen n wid i yewwin arrazen ad d-yili di taggara maḍi, ad d-yili i lmendad n usfugel n 60 iseggasen ɣef tmunent n Lezzayer, ad d-yili ass n 5 di juillet 2022. Yani, Radio n Lezzayer, akka i tebɣa aseggas-agi ad tesfugel timunent n Lezzayer s uttekki n yilmeẓyen di leḥmala n tmurt. Wa tili di ttiɛad, wa tili di ttiɛad ar tama n tsudda nniḍen n ddula. Neẓra dakken aṭas n yeɣlifen, aɣlif n yimjuhad d wiyaḍ ara d-iheggin ahil d amerkanti ilmend n lficṭa-agi n 5 di juillet, ad d-zzin 60 iseggasen ɣef timunent n tmurt-nneɣ. Dahbiya Bilak Kaḥya, ur ẓriɣ ara ma yella d acu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ ɣer taggara, tiɣri i yilmeẓyen i wakken ad ttekkin s waṭas ahat di temzizla-agi i d-thegga Ṛṛadyu Tazzayrit. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Yidir, d akken tagi ay ilmeẓyen, d tagnit-nwen, d timzizzelt-nwen, ilaq ad tekkim deg-s, ilaq, yani, ad tfarṣem tagnit-agi, ad d-tbeggnem iman-nwen, ad d-tbeggnem ṣṣut-nwen, ad d-tbeggnem, yani, tayri d wayen merra i tesɛam i tmurt n Lezzayer. Ula anda nruḥ, dagi nesɛa d ayla-nneɣ, yewwi-d lḥal ad nṣun, wa neḥrez tamurt s tẓuri, s usnulfu, s leqdic, s leqraya, yani ayen akk i yezmer umdan ad t-yexdem, ayen akk i izemren ad d-yefk afud i tmurt, ɛeslama, mreḥba. Ilaq ad fken ttiqa di lkunkur-agi, ad d-sfehmeɣ dakken tiseqquma akk ara d-yilin sɛant tilelli, yani ulac akkagi kra n win i izemren akka ad d-isekcem afus, ilaq ad fken ttiqa deg wannect-agi. Win yumnen s leqdic-ines belli yezmer ass azekka ad d-yawi arraz, ad yaweḍ ɣer la finale, ayɣer ala, ad yawi arraz, ad yesɛu amkan dagi di la bibliothèque n Radio n Lezzayer, yezmer, yani ilaq, mačči yezmer, ilaq ad ifares tagnit-agi, ilaq ad ittekki di temzizzelt-agi. Tanemmirt, Dahbiya Bilak Kaḥya. Ad d-nesmekti wigad i yebɣan ad ttekkin, ilaq ad sersen un CD 5 n ddqayeq uqbel 20 di magu-agi zdat-neɣ, wakken ad ttekkin di temzizzelt-agi. Ilaq ad sersen di radyuwat n tamiwin anda zedɣen. Akka, tanemmirt i tikkelt nniḍen imi telliḍ yid-neɣ, Dahbia Bilal Kahia, d timḍebbert di ṛṛadyu u d taɛeggalt di tseqqamut taɣelnawt ara yilin ɣef lmendad n leqdic-agi ara d-theggi ṛṛadyu tazzayrit. Tanemmirt-im. Ak-iniɣ tanemmirt Yidir, tanemmirt merra i widak i d-isellen akka tura. Afud igerrzen ay ilmeẓyen. Tanemmirt i tikkelt nniḍen, kunwi, kunemti i d aɣ-d-yeslan, i d ad d-yeddan yid-neɣ, ad wen-nini ula d kunwi tanemmirt, neǧǧa-yawen talwit.